Иджырей зэманым псэу щӏалэгъуалэм зауэ, гугъуехь, мэжэщӏалӏэ жыхуэтӏэхэр, ди гуапэ зэрыхъунщи, зищӏысыр ящӏэркъым. Икӏи ар я гъащӏэм ягъэунэхун Тхьэм имыщӏ. Дэ зи ныбжь хэкӏуэта цӏыхухэм дащыхуэзэкӏэ, я нэкӏу зэлъахэр щытлъагъукӏэ, абыхэм я гъащӏэр дауэ къекӏуэкӏа, гугъуехь зыӏууахэм дауэ къела, жыдори догупсыс. Зауэ нэужьым хиубыдэу сабиигъуэ зимыӏахэми я гъащӏэр тыншу къекӏуэкӏакъым. Нэхъ хьэлъэжу щытащ а зэманым зеиншэу къэна Шэрджэс Хускӏэ и сабиигъуэр. Дэ дыцӏыкӏуу ди адэ ди анэр лӏэри зеиншэу дыкъанэри гугъу дехьащ. Унагъуэ сихьа иужьи зэман ӏейм дыхэхуэри гугъу ӏей дехьащ, Тхьэ. Зэманри илъэсхэри макӏуэ. Макӏуэ цӏыху гъащӏэхэр щысхьыншэу къызэранэкӏыурэ. Дэтхэнэ зыми ди къалэнщ зи ныбжь хэкӏуэта мис апхуэдэ цӏыхухэм пщӏэ хуэтщӏу дыпсэуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абыхэм дэ ди тхыдэр епхащ. Илъэс блыщӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ди къэралым къытепсыха гузэвэгъуэр, Хэку зауэшхуэр къыщыхъеям. Хускӏэ сабийуэ щытами, ар фӏы дыдэу ещӏэж. Сощӏэж, Тхьэ, дыцӏыкӏуу, зы къэмынэ хьэблэр щӏэгъуагэу, я хэт илӏ, хэт и къуэ дашу, цӏыкӏу къомыр я кӏэлъхьэужьым диту дыцӏыкӏуу, зауэ къыщыхъеям мис ахуэдэу. Ахуэдэу дыщытащ, сощӏэжым, зауэр къыщыхъеяри, щыувыӏари, псори сощӏэжым. Хускӏэ Жэмтхьэлэ къуажэм къыщалъхуащ, къызыхэкӏари зыхапӏыкӏари мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ. И адэ-анэр пасэу дунейм ехыжри, и шыпхъумрэ и дэлъхумрэ и гъусэу я закъуэ къэнащ. Зауэ нэужьым щыӏа уэгъумрэ гъаблэмрэ ищӏыӏужкӏэ къэзылъхуахэр къыщхьэщымытыжу сабийхэр езыр-езырурэ къэхъуащ. Тхьэ, дэр-дэрурэ дыкъэхъуам, си шыпхъу нэхъыжь цӏыкӏур тӏэкӏу нэхъ къыткӏэлъыплъурэ. И анэр щылӏам Хускӏэ еплӏанэ классым щӏэсу арати, абдеж школри къигъэнэн хуей хъуащ. Еплӏанэм сыщӏэсу школыр сезыгъэджэн сиӏэтэкъым. Дыцӏыкӏу-цӏыкӏуу быну дыкъэнати, сезыгъэджэн симыӏэу школыр къэзгъанэри сыкъыщӏэкӏыжащ, Тхьэ. Аращ къэзджар, четвёртый къэзухакъым. Хадэшхуэ диӏэти, абы къитхыр тхурикъурт. Шхын щхьэкӏэ апхуэдэ дыдэу гугъу дехьакъым, ауэ сабийхэр дызыхуэныкъуар сыт жыпӏэмэ, адэ-анэм я ӏэфӏагъым, я гуапагъым, я гулъытэм сыт щыгъуи дыщӏэхъуэпст, жеӏэ Хускӏэ. Адэ-анэ зиӏэм дехъуапсэу, ди адэ-ди анэ зыбгъэдыхьэжым дехъуапсэу дыкъэтэджащ ахъу. Шхыни дыхуэлӏакъым, шхыни диӏащ. Абы пасэу лэжьэн щӏидзащ. Губгъуэм жэщи махуи иту гъавэ къезыхьэлӏа балигъхэм япэщӏыкӏэ яӏэпыдзлъэпыдзу щытащ. Псы шейнык пхьыфынуӏэ губгъэм жаӏэу, губгъэм сашу, псы яхуэсхьу, шейныккӏэ псы яхуэсхьу губгъэм ит лажьэхэм. Иужькӏэ тӏэкӏу къыдэкӏуэтея нэужь, шейнычыр пэгункӏэ зэрихъуэкӏащ, ауэрэ езыри колхозым хыхьэри, и гъащӏэр губгъуэм иту ихьащ. Хадэ дыпщӏэт. Кӏэтӏоф бжьыхьэр хъуам кӏэтӏоф тракторым къыщӏивыкӏӏам дэ къэтщыпу кӏэлъхьэужьым диту. Ахуэдэу. Жэщи махуи димыӏэу тхьэ кӏэтӏоф пэгун трудодень фыхуей жаӏэм. Трудодень нэхъ нэхъыфӏщ кӏэтӏоф пэгун дывгъэхьым жытӏэу мис ахуэдэ мыгъуэу губгъуэм дитащ тхьэ. Апхуэдизу дигурэ ди щхьэрэ зэбгъэжауэ дыщытти, гугъу дехьу, деӏэу дыпсэун хуейуэ къытщыхъут, жи Хускӏэ. Я гъащӏэм зы дакъикъэ нэхъ мыхъуми насып гуэр къакӏэлъыкъуэкӏамэ, зэрыт щытыкӏэ хьэлъэр къызэранэкӏыу, абы иригуфӏэну кърагъэкӏуртэкъым. Ину дыхьэшхым дехъуапсэу мис ахуэдэу дыкъэтэджащ, тхьэ. Тӏэкӏу дыкъыпыгуфӏыкӏамикӏ, хьэ сыдыхьэшхыфат сэ жысӏэу ди гур къигъэкӏыжу, ауэдэущ сэ дыкъызэрытэджар. Зеиншэу къэна зэрыбыным я адэ-анэм къащӏэна лъапсэр хамыгъэкӏуэдэжу, зэрахьэу, абы и щӏыӏужкӏэ губгъуэм щылажьэу, гурыфӏыгъуэ зыгуэр ямылъагъуу, апхуэдэу къыдэкӏуэтеящ ахэр. Хускӏэ и ныбжьыр илъэс пщыкӏубл щыхъум, ар унагъуэ ихьащ. Иужькӏи хьэлэмэт сымылъэгъуа, иужькӏи унагъуэ зэрыхьари хуэмыщӏауэ, сэрикӏ сысабийуэ. Мо унагъуэ зэрыхьари хуэмыщӏа дыдэу псэууэ, и щхьэгъусэри армэм дашауэ къэту. Абы щыгъуэми ар тыншакъым. Илъэсищкӏэ дзэм къулыкъу щищӏа нэужь, Хускӏэ и щхьэгъусэ Джэбрэӏил къигъэзэжащ, бынибли зэдагъуэтащ, зы щӏалэрэ хъыджэбзихрэ. Щыттӏэгъэн димыӏэу гущэм хэтпхэм зэрыхэтпхэн хъыдан димыӏэу, мис ахуэдэу гугъу дехьу, иджы зы сабий зэрапӏым хуэдиз сабииблми гугъу. Ириспӏакъым сэ. А зэманым дэ щыттӏэгъэн дымыгъуэту, зыкӏуэцӏытлъхьэн димыӏэу сабийр гугъу дехьащ. Пхъэхькӏэ псыр къыдэтшыу, стиральнэ димыӏэу, газ димыӏэу, пхъэнафӏэ тщӏырэ махуэм щэ сахуэпщафӏэу. Мис ахуэдэущ дэ быныр зэрытпӏар. Дэ куэдым дыхуэныкъуэу сабиибл зэдэтпӏащ, ди къарукӏэ къэдлэжьа тӏэкӏур тшхыжу, унагъуэм къетхьэлӏэу дыпсэуащ, зэи дытхьэусыхэуи зыми зыхедгъэхакъым. Иджы упсэуну тынш хъуащ, цӏыхум псори яӏэщи, итӏани сабий зытӏу зыпӏхэм къохьэлъэкӏ, жи Хускӏэ. Стиральнэм иракӏуту яжьыщӏу традзэн къохьэлъэкӏым. Дэ мыгъуэ тхьэ, дэп иткӏутэрэ етум, абыкӏэ ету теддзу щытауэращ дэ. Апхуэдэ розеткӏэ тетуи щыӏакъым а зэманым. Хускӏэрэ абы и щхьэгъусэ Джэбрэӏилрэ пщӏэрэ нэмысрэ яку дэлъу зэдэпсэуащ, унагъуэр зыхуей зэрыхуагъэзэным хущӏэкъуу я гъащӏэр яхьащ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, Джэбрэӏил сымаджэ хъури дунейм ехыжащ. Абы иужькӏэщ бынунагъуэм зызэщӏакъуэу я анэри я гъусэу къалэм къыщыӏэпхъуар. Абы лъандэрэ илъэсипщӏ дэкӏащ. Куэд щӏат ахэм Налшык къэӏэпхъуэну мурад зэращӏрэ, ауэ лӏыжьыр къахутечтэкъым. Апхуэдизу щӏым телэжьыхьыну фӏэфӏти, езыр и щхьэкӏэ зыхуей хуэмызэми, къуажэм дэсынут. Ар псэужу щытам къуажэм зэи къыпхудэкӏынутэкъым, тхьэ. Модэ къуршым зы гъуанэ иӏэм сипщхьэм сыныдэкӏынукъым, жиӏэу дыдэвгъэкӏ къуажэм жиӏам. Зэи пхудэкӏынутэкъым. Къуажэм дэсыжынут ар псэуу щытам. Сэ мыгъуэ дэнэ сыкӏуэнт? Псори быныр къыщыдэкӏым я гъусэу сыкъыдэкӏащ. Зэщхьэгъусэхэм гугъу дехьу зэдапӏа сабийхэм иджы ӏэщӏагъэ нэхъыщхьэ яӏэу псори унагъуэ зырызу тӏысыжауэ хъарзынэу мэпсэу. Я анэр и къуэ закъуэм бгъэдэсщ, и нэмэз тӏэкӏури блимыгъэкӏыу ещӏ. Пщӏантӏэм докӏ, къыдохьэж, и лъэм зэрехьэри, абыкӏи ирогуфӏэ и бынхэр. И къуэрылъху-пхъурылъхухэми гулъытэ щамыгъащӏэу мэпсэу. Къыскӏэлъыплъу, гужьеяуэ сэ къыскӏэлъажыхьу фӏэкӏа зымикӏ. Мыр хуэсщӏэнт жысӏэу си сабийхэм щхьэи сигу мыныкъуэу хъарзынэу езыхэр къыдэӏэпыкъуу, езыхэр къыскӏэлъыплъу арам быныр хъарзынащ псорикӏ. Хускӏэ тӏэкӏу и лъакъуэр къеузми, хуэм цӏыкӏуурэ и лъэр кърехьэкӏ. Еплӏанэ классым фӏэкӏа къимыухами, адыгэбзэкӏэ хъарзынэу йоджэ, махуэгъэпсми еплъурэ цӏыху цӏэрыӏуэхэр къыщалъхуа махуэхэм щыгъуазэ зещӏ. Ди гъащӏэр гугъу дехьу, деӏэу, хьэлъэ къетлъэфэкӏыу дыпсэуащ, ауэ нэхъ зытедгъащӏэу дыкъекӏуэкӏар, ди сабийхэм гъэсэныгъэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъхьэн, гъащӏэм увыпӏэ зыгуэр щагъуэтыну арати. Мис, сахоплъэри, согуфӏэ, ди гугъуехьыр пщӏэншэ зэрымыхъуамкӏэ, жеӏэ Хускӏэ. Хьэ си щхьэгъусэрикӏ сэрикӏ тӏури гугъу ӏей дехьу зыдэтпӏам. И зыдэтпӏамикӏ Алыхьым и шыкуркӏэ зыми дыкъагъэукӏытакъым. Зыми дыкъагъэукӏытакъым. Хъарзынэу унагъуэ зырыз ису хъарзынэу мэпсэуэ. Зымикӏ сыгузавэу мы тхьэмыщкӏэ дауэ хъуну жыдагъэӏэкъым. Езыхэр мэпсэу, зыри ямыӏэу тӏысами, зыхуэдэр къехъуапсэу фӏэкӏа зыми ехъуапсэу псэухэкъым, хъарзынэу зыхуей ягъуэту мэпсэу. Хъыджэбзихрикӏ, щӏалэри мыращ щыпсэури, сыбгъэдэсу аращ щӏалэри, щӏалэри хъарзынэм, си нысэри хъарзынэм, псори хъарзынэхэм. Хускӏэ и ныбжьыр хэкӏуэтащ, илъэс пщӏей ирикъуащ. Унагъуэ ӏуэху хуэмыщӏэжми, и бынхэр, и къуэрылъху-пхъурылъхухэр, абыхэм я быныжхэр зэригъэгуфӏэным хущӏокъу. Пэщащэу, цыхэр зэрихъэурэ махуэ псор егъакӏуэ. А и ӏэдакъэщӏэкӏхэр и благъэ ӏыхьлыхэм щахуигуэшкӏэ, ахэри егъэгушхуэ, езыми цӏыхухэм зыгуэркӏэ сэбэп зарыхуэхъуфым и лъэр нэхъ псынщӏэ ещӏ. Сэри си гур хохъуэ, а сабийхэр щыгуфӏыкӏыу щытым, а зэстар щыгуфӏыкӏыу щытым сэри си гур хохъуэ. Сэри стрегъэу. Ар сщӏым стрегъэу сэрикӏ. Иджыри сщӏарэт. Сщӏарэт жысӏэу абы стрегъэу. Сысымаджэу щытмикӏ абыхэм сепэщэщу щытым стрегъэу. Фӏейуэ стрегъэу. Псапэри гуапэри кърипхьу фӏы дыдэӏэ уи ӏэм зыгуэр къипэщэщу Алыхьым шыкур хузощӏ нобэм къыздэсым си нэм илъагъуу, си ӏэм зыгуэрхэр сщӏыфу иджыри къэс сигъэпсэуащ Алыхьталэм. И бынхэм тӏэкӏу зыгъэпсэху къыжраӏэми, емыдаӏуэу махуэ псом зыгуэр зэрехъэ, ӏуэхуншэу щыскъым. И ӏэр имыгъэуву, абы стрегъэу, жи, мамэ, кхъа, план птелъ тӏэкӏу зыгъэпсэху жытӏамэ, абы стрегъэу, сэ ар мыхъуамэ, Алыхь, куэд щӏауэ ӏэрызехьэу сыхэлъынтэм, жи. Лӏыжь-фызыжьыр езыхэр гугъу ехьу я гъащӏэр зэрыкӏуар фӏы дыдэу ящӏэжти, я сабийхэр зыми ирамыгъэхъуапсэу, зыхуей хуагъазэу пӏыным сыт щыгъуи хущӏэкъуу щытащ, я бынхэми ар зэхащӏыкӏыу къэхъуащ. Зэрыцӏыкӏу лъандэри дэ езыр бынхэр къабзэлъабзэу сабийхэм дримыгъэхъуапсэу дыкъигъэхъуа. Щыгъыныр а зэманым мащӏэу щыӏами, щыгъыни дыхуэныкъуакъым, псори диӏэу, тэмэму дахуапэу, цӏыхум демыхъуапсэу къабзэлъабзэу сытым деи дыкӏуа. Гугъуехьи, нэщхъеягъуэ куэди Хускӏэ и нэгу щӏэкӏащ. Ауэ а псом ар гущӏыӏэ ящӏыфакъым. Дыщыцӏыкӏум къыдэшхыдэу е къыдэуэу зэи щытакъым ди адэ-анэр. Ди щыуагъэхэр ӏуэху гуэрхэмкӏэ дагъэлъагъужт, псалъэкӏэ, чэнджэщкӏэ къыдгурагъаӏуэрт. Нэхъ балигъ дыхъуа нэужьи, дахэ защӏэкӏэ ӏуэхум дыхуагъасэрт. Ди анэр сыт щыгъуи щабэт, ауэ ди адэр тӏэкӏу нэхъ ткӏийт, жеӏэ Руслан. Адэр адэщ, адэри зэрыхуейм хуэдэу щытащ, ауэ адэр нэхъ ткӏийщ, анэр нэхъ щабэу, сытым деи щабэу щытащ ди анэр. Ди анэр нобэ ныбжь дахэ къигъэщӏащи, дохъуэхъу, Алыхьым иджырикӏ куэдрэ ди япэ иригъэт, ар тхуэузыншэхущ гъащӏэри Алыхьым куэдрэ тхуигъэузыншэ. Къуажэм зыгуэр япхъу яшамэ е и къуэ къишамэ, ягъэпщафӏэр Хускӏэт. Абыхэм хурагъэхьыжыну шхыӏэнхэри жэщым гъуэлъу идытэрт, пщэдджыжьым хьэзыру нэху къригъэкӏырт. Шхыӏэнитӏыр сщӏымэ, зы щӏыпӏэ ӏуслъхьэнӏэ жиӏэу, щыгъуэлъыр дымыщӏэу, къыщытэджыр дымыщӏэу, мис ауэдэу дызыщӏипӏащ. Хъыджэбзих унагъуэ дихьащи, зыми дримыгъэхъуапсэу, хьэблэм зы-тӏу зиӏэмэ хуамыщӏэфыр къытхуищӏу, дигъэлъапӏэу хъыджэбзихыр унагъуэ дригъэхьащ, унагъуэ дигъэтӏысыжащ. Нобэр къыздэсым мис а ищӏамэ къыддэӏэпыкъуу, гулъытэ къытхуищӏыфу, и внучкэхэм гулъытэ яхуищӏыфу иджыри къыздэсым ауэдэщ. Хускӏэ езым зеиншэ гъащӏэр хьэкъыу игъэунэхуати, псом хуэмыдэу анэм и ӏэфӏагъэм и бынхэр щигъащӏэртэкъым. Ди анэр езыр зеиншэу къэхъуами, абы ӏэфӏагъыу бгъудэлъар быным къыдбгъудилъхьащ. Гумащӏэу, анэ анэ ӏэфӏым демыхъуапсэу, дыщымыщӏэу, Ерыскъыфӏу, къуажэм ӏэфӏу пщафӏэт ди анэри, ягъэпщафӏэу, ерыскъыфӏу щытащ, ди дей къакӏуэу щышхэну яфӏэфӏу цӏыхухэм. Мо адэ-анэр зэрыщхьэщымытыжрами, еудыхауэ къэтэджар, и щхьэр ехьэхауэ и быныр дипӏыжащ. Абы и нысэ Лариси илъэс пщыкӏубл фӏэкӏа мыхъуу къашащ. Школыр къиуха къудейуэ арат ар мы унагъуэшхуэм къащыхыхьам. Икӏи езыхэм ящыщым хуэдэу занщӏэу есащ. Зэшыпхъу цӏыкӏухэм хуэдэу дыкъыздэхъуащ, къапщтэм, зыгуэрхьэ тхьэмадэ и ныбжьэгъу къыдыхьамэ, уипхъу дэтхэнэра жаӏэу срахъыджэбз фӏэкӏа умыщӏэуэ, ауэдэу сахэсыхьауэ сахэсащ. Куэд щӏакъым Ларисэ лэгъупӏэмпӏэр къызэрылъысрэ. Унагъуэм щӏэсхэми, и гуащэми яфӏэфӏ шхыныгъуэхэр яхуипщэфӏурэ ӏэфӏу егъашхэ, псори къыхуэарэзыщ. Дауикӏ, унагъуэ ӏуэхухэр къызэхъулӏэу зэресхьэкӏыфыр мамэ и фӏыщӏэщ, жи Ларисэ. Сщӏэӏамэ, сезыгъэсар аращ. Сэ дэ си анэм илъэс пщыкӏубл хъуху сабгъэдэсауращ, адэкӏэ фӏы сщӏэми ӏей сщӏэми жыхуаӏэм зызыгъэсар езыращ. Си сабийхэр къыздипӏащ, хьэрычэт ӏуэхукӏэ дежьэу дыкъэтми, аращ сэбэп къытхуэхъуар. Зыкӏи дигу къэмыскӏэу ди сабийхэр абы къыхуэдгъанэрт, ягу къихьэр яхуипщэфӏу, я нэӏэ къытримыгъэкӏыу яхэсащ, игу къегъэкӏыж Хускӏэ и нысэ Ларисэ. Цӏыхур зыгъэлъапӏэр цӏыхущ. Мы пщӏантӏэр зэи цӏыхуншэ хъуркъым. Бынунагъуэшхуэр зыгъэпсэхугъуэ махуэхэм зэхуэсыжурэ я анэр ягъэгуфӏэ, пщыхьэщхьэшхэ зэдащӏ. Дыкъокӏуэлӏэж ди анэм дей, псори дызэхэсщ, дыздэгушыӏэуэ, зыгуэр дигу къэдгъэкӏыжми, зыгуэр зыжетӏэми, тщӏа ди мурад къыдэхъулӏа сытӏами дытопсэлъыхьыж, хэт зым зым чэнджэщ иретыж, муэду пщӏым нэхъыфӏу пӏэрэ, муэду пщӏам нэхъыфӏу пӏэрэ жытӏэуэ. зым зыр дыхуэгушхуэжуэ ауэду дызыбгъуэдэтхэщ. Ди анэр мис ауэду куэдрэ дыкъызэхуэсыжа иужькӏэ ар ди жьантӏэм дэсуэ, узыншагъэ иӏэу куэдрэ Тхьэм тхуигъэпсэу. Сызэригугъэмкӏэ, унагъуэшхуэр нэхъ тыншщ, дызэрыӏыгъыу, дызэкъуэту дыкъэхъуащ, жеӏэ хъыджэбзхэм я нэхъыжь Фатимэ. Къалэн зырызыххэ диӏэу дыкъэгъуэгурыкӏуащ. Мамэ зэрыхъукӏэрэ зыпыщӏэдгъэкъуарэт, дыдэӏэпыкъуарэт жытӏэу. Зыр дыжьыщӏэм, зыр дыпхъанкӏэу, зыр дыщылъасэм, адрейм ӏэщхэм псы иригъэфэнуми, зыгуэр ищӏэнуми, дэлъхум нэхъ пхъэ икъутэнуми, ар зым щӏихьэжу, псоми къалэн зырызыххэ кӏэщӏу жысӏэну сызыхуейращи, псоми къалэн зырызыххэ диӏэу Апхуэдэущ дызэрыщытар. Бынхэм нобэ сыт яӏэми, сыт яхузэфӏэкӏми я анэм и фӏыщӏэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сыт хуэдэ ӏуэхуми пэлъэщу къигъэхъуащ. Зыми зыпыӏуддзаӏым, мыр цӏыхухъу ӏуэхути, мыр цӏыхубз ӏуэхути. Хадэр къэттӏыну хадэм дихьауэ диту щытмэ, фыщысыху кхъэм тӏэкӏур фщӏыт жиӏэрэ, цызэрыхъэ тӏэкӏур къытӏэщӏилъхьэрэ, цылъэпэд тщӏыуэ хадэм хадэр къэттӏыху зыдгъэпсэхум ауэду дипӏауэращ. Сэ къыслъысу куэдкӏэ, куэдкӏэ сэбэп къысхуэхъуащ унагъуэ сызэрыхьам. Нобэм здынэсым си анэм мыра мыпхуэдэу ищӏынт жысӏэрэ дегупсыпсрэ ар ауэдут мамэ зэрищӏынур, мамэ ищӏамэ жысӏэрэ сымыщӏэнри абы зэрищӏынум хуэдэу сщӏэуэ. Уи гум илъу. Нтӏэ, куэдкӏэ къытщхьэпэу дыкъогъуэгурыкӏуэ нобэм къыздэсым. Аращи, езы нанэм и жыӏауэ, иджы нэхъ тыншыгъуэ игъуэтакъым. И бынхэр псори узыншэщ, насыпыфӏэщ, абы къалъхужахэми я гуфӏэгъуэ илъэгъуащ, иджы нэхъыщӏэӏуэхэри и куэщӏым исщ, ахэри егъэгушхуэ. Езыхэми я нанэр я ӏэгум ису жыхуаӏэм хуэдэу кърахьэкӏ. Си жьыщхьэ тхьэ жьы махуэ сыхъуауэ хъарзынэу Алыхьым и шыкуркӏэ, хъарзынэу Алыхь Талэм и шыкуркӏэ, шыкур ӏэлхьэмдулиллэхь, дахэ ӏейуэ сагъэпсэум, тынш ӏейуэ сагъэпсэум. Сэ узыншагъэ симыӏэжу аращ ахъукӏэ, хъарзынэм псорикӏ. Псори хъарзынэм. Сэ си тыншыпӏэрэ сэ си сызыхуей схуэгъэзэн щхьа быным ямыщӏэн щымыӏэу апхуэдэу псоми къызыкӏэлъхьэужьым итым. Иджыблагъэ нанэ и къыщалъхуа махуэр, илъэс пщӏейщ ирикъур и бынхэм ӏэтауэ хуагъэлъэпӏащ. Абы кърихьэлӏащ Шэрджэсхэ я благъэхэр, ӏыхьлыхэр, я ныбжьэгъухэр. Ахэм хускӏэ псалъэ гуапэ хужаӏащ, къэфащ, джэгуащ, я нэгу зрагъэужьащ. Езыми къыбгъэдэкӏыу цыкӏэ зэрихъа хьэпшып цӏыкӏухэр хьэщӏэхэм яхуригъэугуэшащ, зыри гулъытэншэу къигъэнакъым. Мис сыт хуэдэ гугъуехь имылъэгъуауэ щытмикӏ, тхуэузыншэщ илъэс пщӏей нобэ ирокъу. Гуфӏэгъуэщ. Лъэпкъым ди дежкӏэ лъэпкъыр куэди дыхъуркъым дэ апхуэдэу. Дрогуфӏэ, дрогушхуэ, абы и жьауэм щӏэтын дэри Алыхьым дищӏ. Тхьэ езым и дуней тетыкӏэм и хьэл-щэным теухуауэ абы нэхъэ нэхъ хьэлэл цӏыху щыӏауэ къыщӏэмыкӏын. Апхуэдизкӏэ цӏыху хьэлэлу, езыр пасэу и адэ, и анэхэри дунейм ехыжщ абыми зеиншэурэ къэгъуэгурыкӏуати, зеиншэ илъагъуми, нэхъ зыгуэр тхьэмыщкӏэ илъагъуми, сытми щэ, псоми зыгуэр яхуищӏэн, псоми зыгуэр яхуилэжьыну апхуэдэу щыта. Иджыпсту зэманым сэ и быныр псори балигъ хъуахэщи, я ӏэгум ис жыхуаӏэм хуэдэу кърахьэкӏ я анэр. Зы зым зэрытемыгъакӏуэ жыхуаӏэм хуэдэу ауэдэу ялъагъу. Зэ зым ешэр, зэ адрейм ешэ, мис апхуэдэурэ щэ трагъэур я анэр. Зэи сэ иджыпсту зэманым апхуэдэ гугъуехь щилъагъун зырикӏи имыӏэжу щэ, иджыпсту нэхъ тыншыгъуэ имыӏэ жыхуаӏэм хуэдэу щэ, иджыпсту мэтынш. А цӏыхубзым лӏыгъэшхуэ хэлъщ, къапщу щытмэ. Иджысту зы сабий, сабиитӏыр дахэ-дахэу яхуэгъасэ, мыхъумыщӏагъэ тӏэкӏу зыгуэр къыхэмыкӏыу. Апхуэдиз сабийр ади ани къыпщхьэщымытыжу, уи лӏыри пасэу дунейм ехыжауэ, ауэдэу ахэр зыхузэфӏэкӏыр мащӏэщи, Ялыхь, Къэбэрдейм апхуэдэ цӏыху, цӏыху нэхъыбэу дэ Алыхьым къыдит. Алыхьымкӏэ мис апхуэдэ цӏыхухэмкӏэ пщӏэ яхуэтщӏыфу, ар зыщыдмыгъэгъупщу, апхуэдэу ди лъэпкъыр япэ ягъэкӏуатэу Алыхьым куэдэ дяпэ иригъэт. Мис абы къигъэлъагъуэрэ дэ ди адыгэ хабзэр, ди адыгэ нэмысыр, адыгэ пщӏэр дымыгъэкӏуэду, дахэу дунейм дытетуращи, Ялыхь, апхуэдэ нэхъыжьыфӏхэр куэду адыгэм къыдэт, абы нэхъыщӏэ яужь дитхэмкӏэ абы пщӏэ яхуэтщӏыфу, нэмыс яхуэтщӏыфу куэдрэ дунейм тетын Алыхьым дищӏ. Ди нанэ дахэ щхьэкӏэ дыкъофэщ. Шым теухуауэ, ӏэщым теухуауэ куэд щищӏу щытащ колхозым и зэманым. Нтӏэ, тӏури зэщхьэгъусэ Хуски Джэбрэӏили гугъуехь куэд къыщагъэна. Ар щымыхъуми и къуэм сэрэ дыздеджа, унагъуэкӏэ дызэкӏэлъыкӏуэу дызэныбжьэгъущ. ӏыхьлагъкӏи дызэгуохьэ, и анэмкӏи лъэныкъуэ зытӏущкӏикӏ. Псом хуэмыдэу нэхъ си гуапэ хъууэ сызытепсэлъыхьынур и адэр нэхъ згъэныбжьэгъуу, нэхъ дызэныбжьэгъуу, шы щӏэщӏа байдаркэмкӏэ дитӏысхьэрэ губгъуэхэмкӏэ зэгъусэу къэткӏухьу гукъинэж куэд сиӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ Хускэ и шхын ӏэфӏ куэд сшха, адыгэ шхын куэд. Сытым дей унагъуэм уихьам зыгуэркӏэ уи гур игъэгуфӏу, уи гукъинэжу, уи ӏум имыкӏыу шхын ерыскъы ӏэфӏ куэд щышха. Алыхьым куэдрэ хуигъэпсэу, Алыхьым куэдрэ тхуигъэузыншэ. Сэ сохъуахъуэ ныщхьэбэ пщыхьэщхьэм илъэсищэ хъуауэ, а щӏэблэхэми нэхъыбэ хъуауэ, а нэхъ я нэхъ цӏыкӏу дыдэхэр къа дунейм къытемыхьахэм иджыри къытехьауэ, а нобэ усэ жаӏахэр иджыри хужаӏэн Тхьэм ищӏ. Нанэ сэ къызэрысцӏыхурэ езым нэхъ сынэхъыжьу фӏэкӏа сымыщӏу пщӏэ къысхуещӏ, сегъэгушхуэ, гъэфӏэгъыбзэкӏэ къызопсалъэ, си гум ӏэфӏ куэд хуилъщ. Сэ си ныбжьым емылъытауэ и къуэм и къуэм къыщишам ӏурыцӏэлъ сигъэщӏауэ щытащ а нанэм. Мис ар си гум къинэжащ. Сэ нэхъыжь ӏэджи абдеж щыст, ауэ пщӏэ къысхуищӏыну хуейуэ, а цӏыкӏум ӏурыцӏэлъым нэхъ къэщтэну жери ӏурыцӏэлъ сигъэщӏауэ щытащ. Ӏейуэ нанэ гуапэщ, Алыхьым куэдрэ дяпэ иригъэт, Алыхьым бын гукъеуэ имыӏэу куэдрэ иджыри тхуигъэпсэу, зэщтымэ нэхъыкӏэ мыхъууэ. Нанэ ӏущ, нанэ губзыгъэщ. Къепщӏэпщӏэкӏауэ си анэ дэлъхур вообще цӏыху дыщэт. ӏейуэ гъащӏэфӏ къагъэщӏащ тӏуми. Зэгурыӏуэу, я бынхэр здапӏыжу, зы къуэ закъуэ яӏэти, а къуэ, а я къуэ я къуэ закъуэр зы щӏыпӏэкӏэ емыплъэкӏыу, ауэдизкӏэ гъэсэныгъэ ябгъэдэлъщ абы я бынхэми, ӏейуэ быныфӏ ӏей иӏэщ си анэ дэлъхум. Алыхьым гъащӏэ кърит а къэна хуцкӏи къигъэщӏам хуэдэу Алыхьым иджыри Алыхь Талэм кърита гъащӏэр Алыхьым къригъэгъащӏэ. Абы апхуэдэу дигъэлъэгъуа хэщыхьауэ зым и деж щымыхъуу дэтхэнэ и быным, и быныж дэтхэнэ зым и деж псоми ӏэфӏагъэ куэд дигъэлъэгъуащ. Гуапэу ӏейуэ тхущытащ. Зэпымыу гулъытэшхуэ къытхуищӏу дэтхэнэ зыми ауэдэу дыкъэхъуащ. Шэрджэс хущкӏэ гъащӏэ дахэ къигъэщӏащ. Дэри къыдбгъэдэкӏыу абы дохъуэхъу и унагъуэм узыншэу куэдрэ ящхьэщытыну, и бынхэм я насыпрэ гуфӏэгъурэ щымыщӏэу ефӏакӏуэу псэуну.